Мусульмане сюрбехи, киску не гарби, гиги, битюн, дойду, ирдинен, битюн, арсетау, коластахам, болер, он, но, дойду, тюрицоку, не гар, конституция, тигру, артиллерии, киллеры, бит, дуден, биги, коластах, сехтах. Эги, конституция, га, кирихтах, артиллерии, тюхебилярти, он, нам, бул артиллерии, тух, саналах, ты, биги, ага, сефирги, биги, ну, тух, нам, кепсетях, биги, хайанданы, саналах, гатан, бюллестери. Отохолобур, биги, национальные республики, лергибли, ну, тух, нах, сеса, статия, артиллерии, киллеры, редакция, тантула, эльбе. Кепсети баратурар, блигин эти таблицаны көрөбүт, бу таблица көстөрүнө конституцияга, блигин эти хаддах сурулла сылжарын көрдөк. Эти тогоону сыллакка бигергенмит статия, онуха оттон государственным языком Российской Федерации на всей ее территории является русский язык. Оттон редакция ламбытылан көрдөккө, государственным языком Российской Федерации на всей ее территории является русский язык, как язык государствообразующего народа, входящего в Многонациональный союз равноправных народов. Бу государствообразующий ден тухтыл, ол тухнан бүгін бігеге духовнас академия тын кытта, онны кыттар бігеге улу жомы тын кытта. Тон хепсет ехпет, онан көнді көрәчілер бит, тумыс утар жомы сыналарын истерге бәлемненен, бияғы сыналар бүтін лестерге оңыстын. Бігеге ағыс эфирге өлемтен сағылуын. Итоги хаволун кендик урачилер бит биги хагас эфирге улебитин сагалы бит ухан уникта уребилдер кенилер эттенже улебит сагаланна уанна билиген басын туран эпитим курдук дөрец окуан ол артылары келлериге бу алтуа нақсы сыстатия туала сананы атастағы сана улестейте сананы салғағын биги түйірге бітер болуға онан эхеге бәяға тетелек саналақ болла қатына ағыс 910 тек 219 сүрбекке 612 ден биги ватсап бит нөмергер эбетер студияға бар нөмерге түрденекке 30-910 ренкеле хатынсып биги сүрін теме бітігер кирек петин иннені сонунлардан сағылып ол көрдік білеген өттен жүкізге көрікке әлбәқ кеге әме болғымтытын тардан ұрытыйға сілдер сонымыт бұ күллері бұстақ кемгі тұтар пуңға ұттар ерімті вирухынан сұтылы бұттарын туғынан болар, оныға пуңға карантин білдерілі бітін туғынан ветеринария департаментігар үйтіндер біттірі. Бәғаға волонтердар карантиннақ пуңға кер біттер, оны әлбәқ күлліктерді контейнер бұл бұттарын туғынан үйтіндері бұл білеген социальный сетіміне күйіске тарғадынан. Тоқ бол бұтын білсе, оны бұй ерімті үйірі өсені тоққа құптылағын, тоғы мамдық бол бұтын білсе, әрі мен бері ділеғым Жолыс Иванов білген ветеринария департаменті ғартиян тұрар, оның тұлы кенеқе беребін болғайын істеғым. Жара Жолыс, эфирге барғын істебін. Өтеуке әнің күні күрәшілер, өтеуке әнің әлек, бүгін бігі бұға қалпын ұғытын Сахар Республикатының ветеринария департаментінің сағалығы бұд, минатты бар Василий Иванович бар. Василий Иванович, өтеуке әнің. Өтеуке әнің. Ата бұ күллер өліктерді ағысту дойдынай мата. Бұ манна етінік меріне ұлыны туғытта сетімді ағы. Тон, бияқа күлінттар үш күнігер Якутская республиканская ветеринарная испытательная лаборатория, аккредитованная лаборатория, пункт передержки тапат материал кейбетер чинчевингар бұта. Ол бұр үш проводтан бей пробаға вирус бешенства положительный результат бей біте. Ол үт безназорны үта білді біте. Ол үйін бейге үйте экспертиза кабинет кенне беге үлебидин хала пут согласно инструкции по ликвидации вируса бешенства. Проект указа были мне опит, проект указа указ по 7 числа Ильдархана Батамута, ол кенне беге приказом департамента ветеринарии план комплексный план мероприятий по ликвидации бешенства Алмупыт. Он ол план мероприятий на направлении ветеринарии города Якутска, бетин людин сагалабыта. Бейха пункт передержки га эписачак онного бута, и тонтон кальбита оли комплексный план на управление ветеринарии олону эписачага на лумута, а к эпис обследованию на баран иду вады клинической осмотра на бута, он оттон ит кантан кальбитин вабутан ушин ченнер, онно кенник это тенге кэдюр иты, подозрительный гаяннер, вовсая бо хэти сасычылага сүз бөйөнү сыты онна түрдүн аз косканы усыпления өптүрө. Именно кеннер буланы бәдже же жалле кыттаттан онны коскалаттан болот контакт актар дендер же онну көрүшөнүнан эвтаназия өптүрө. Аты тенде контакт актар ден барларын өлүп да көттө. Контакт актар ден барларын өлүп да. Аты карантин болбута бейгер эмне волонтёрдор келелдер өсөптү сыйга да колбурак тогор эмне келелдер.
Кунтур, агоскуньер, тогоскуньер, волонтер, она дизайнер, пункт передержки карантинной зоны, кибитере, эти карантинные зоны, они кирил тата, то есть она иная писачактор, они кирил нет, буки, альбиту, так и так, контакта, планы, эти кихидоровые дерьмы, да, кутулахры, инфекционные рыбулы, и те сыры, МТМ, кехами, кутулахры рыбулы. Он должен быть этим баром, блин, бега. Хаска конюкл был ухтах, хаска конюкл го таджа джигтал бега, он на интерпретерге этих баров, он логутун кота капсетин, он на бяджа джигтал бега, ребят, нет демин. Этих баров, он на итах коскала полохот на беге, сайпатер кирен корен, беге, он и кипунунан, блигин, вакцинационный перерегистрации, он раджавут, вакцинацию против бешенства бега бесплатной. Келенгит профилактическая вакцинация на Голландии этих помаров. А ты такие ребят волонтеры дали не говорят тахтара дядя холвра карантин был бы тебе егар и ты не была они кинули брастер им карбит тогда. Беги и те улучшения бегун тустах министерство лягет тустах прокуратура МВДГ ФСБГ и те то вонан ходят тут кинер бежерен полномочиларгар и те жану мирета даларгар день беги бегун официально ходят тут кин. А ты иримти киха хайтах старые тартан. Иримтики, это старая нагостенсеп, это была некая сырая нагостенсеп. Кихи элита бастах была, это сырая нагостенсеп, это сырая нагостенсеп, это сырая нагостенсеп, он найти исход, кихи сырная нагостенсеп, то он тоже был на летальный исход. Он сюда кутулах инфекционные рыбы. А то холобра, он тар сырая нагостенсеп, он волонтер дар барта, рыбы, которые с дыхтором не были? Да, с дыхтором сеп. Анта булана кихи кайда харстаныкта айманта. Кеттен мен бу эде пидин кудук о мен бежер жерди эмири механада онна тажаттан кирен барангат атакыт таңын шуду котто хаджи ханада онна кирен лигитин кайстыны халасынан уна жи ханада. Правила септике то онна ханада. Ата тогара симптомнар баалар да. Бу кихиха, например, инкубационный период алты ыгырлы варенсеп, симптомы оттан буллана кихи температура тақсар, кихи эти нервные системы ан паражадан кини тебе от тахтах, тебе гриты билдехтах, он оттан тустах комментарий тан Министерство здравоохранения ми бириден хайюнан на кини. А то же тогда таруна гырых салгы таргаматын тугар тох мере кылынар. Беги билен тан 12 пунктан вакцинация мурагат утуна коска кенин, он перерегистрация мурагат, он оттан по квартирный подворный потом рухтак бут. Вакцинация того, ит пар было олоты вакцинация лыз гывлег дыхтап, он на карантин беремедер ит коска кирите тақсықта бу у территории городского округ он на городского округ жатай территории так он улемет кири тақсы он на кылы ыты косканы талаганы ме бабулдар дикай кылы дикай кылы ме бултаганы ме бабулдар бу времяга бу тоқ пут бейне 3 жылдын туу пулан 2 Егей фирбитен салгывыт, эти курдык оттон бо департамент, ветеринарий департамент Халайчата Василий Бураев, эпитым курдык манны кемге оғылар гутугар, ордук болхомтулах болын ген, мәні үтім рибекке, үт аттыгар сылджибаққы болар гутыгар ген ете сөбеліллер. Оттон, бігеге же бүгін сүрін теме бітігер кирияққа, ол курдык бу алту анақсыз статия конституция олар аттыгар егей тоқ саналақ аты, етен оттон бу язык государство образующего народа дені дөбіл қайдағай бұтығынан бігеге бүгін Думаю, что мы тинкать там агастик, а так то все лорн. Кепсит я петонан. Духовная академия тин тюз баз джоном багаста студианера кирека. И кирем багаста. И ты какая на сюрден рисовишь? Говорю, что багаста. Полис подарюш. Опа. Полис подарюш. Я бы гон биги бухурдук тегоричче оларнын эмит кепсетиекпит. Нохаттан арахалаханы билигиндер назатун хоболуганан баран. Буда холнас академиятын президент Андрей Савич Борисов. Биги бир эми этик тумус туттар кихебит. Түрүт культура бутун үтүү кеспитин көлөнөттен көлөнага жери тердер сурукта күн бүгүнгө жерүлөлү хиджар Борис Федорович Неустроев мандыруспут. Буда холнас академиятын члени онна лыжскен Журналистар факультеттерін бір салаячыта Олег Урлевич Сидоров, онна народный гуриячы Николай Алисевич Лугинов бүгін әдеттілар. Үті өке әне?
Чекия. Тебе посмотрите, духовная академия это день, где гибели энергетики, джом бутуга сергибити, и ты туга на крутых кепсиях. Кара, президент будет на Андрея Саш Бенлилигин, а эти академия хоть дохули гибли. Олеган, сахан, каскны. А тут и ки. А, полата, где? Эддеви. Полата, я новый. Того не сыларга, бо беги, дойду бутуга, были хлы, толлу, эй, санат, тюне. Он бы, полароджон, еще иди, билеллер, он на... Торта хаста жандар бе, ол биремеган беге бастыгы президент Михаил Ефимович Николаев бу интеллигенцияны муньян баран духовность академиятын тәрбиебин жене петигер ытыстагынан өрөкөтө колдан көсү. Ол түмүгер бу духовность академия тәрилден бу тогоону сыллаттан касылаастыны отутча кыл болору болду. Тоған алтта алттан. Тоған сүрбетті алттан. Сүрбетті дақсы де ол ұстата беге академия өтчіленнері духовны өттігер, культура өттігер, наука өттігер, өрегірі өттігер, итағал өттігер, тоқталға бәқті әлбәк өленілер елдер. Оны беге академия өт, онлық болы телевизорынан да анлықтар ұлғандық әлбәқті айдарына өтчеттағ Народ терет культуру, кем литература, кем музыка, кем архитектура. Он раз хайска бартерюле любит, то он бу бүгүн бийгитен иринук сати вонна устук вонна өйдөбүлүм вонна баарыны эрер тиемаңыр бүккар мактар болдун. Вот Николай Алексеевич би вице президент кине куруга айттан санана хари жондор дагын. Кимне каттырынын бийги кен туттаттык принцип. Бийги академия бут Тоған алтта халлағы қатырылды біте. Михаил Ефимович Николаев инициативатынан. Бұ академияға жақчы нұрат кен тұттар жон нұра үлелен аз пыттара олары бұ бүгін бұманлық жон қарағын ұртыты ұрылары нерен үтік жон мұтын санан аз пат Болар бы табылды бақты. Болар бы табылды бақты. Мен ақтан ағықпын бағарабын Антонов Валентин Дмитриевич. Нұтчы кейті манна олық сәрі кәнеттен тұта манна кәлем баран олық сұян манна Россия народны артыға. Сәрі ветераны кәне? Сәрі ветераны, сәріге хілі бұ тақан кейі. Кәлен бейіғі сағын тұқыры үйетлі манна моғын. Манна бияка көмілләді. Николай Севич, өсі салға аттық біз сәп, білген емен қырықтық тоқтан ағыр болу бұд, оның басығы тоқты болу бұдығыр бара бұд, қыз қалар түйін өкпетер көрсе өкпетер. Бігі бүкіндергі болтон ақсыз статияға кирырлары-тылары тұғынан кепсеттейі бітен сағалы бұд, жауынан бүгін бігі студия бұдығар Духовнас Академиятыттан кәлін ұжыттылары. Жан Николай Алексеевич, бігі салғы ете жомбыт аттырын аттықлан. Мен өсі ақтан ағықпын барын Самсонов Николай Парфенев өғі, Алексеев Егор Егоров өғі, Сава Тарасовы, Сорыны Моллану, Сардана Платонов Онна бігі академия бітін сүйбеттен таққығыл салай біт Афанасий Николаевич Осиповы. Кенлер аттыры бігіттің бары білер жон болақ бітті, ақа жона. Онна кен тұтты сүгірі атты біт. Оның қаджа білген ете бігі теме бітті чуғасты кейдіқ бітіне бұ алты оның ұқсыз статияны бәк националіне республикалар ұрытан әрәлдер. Білген сергақты ғырталылар. Бұ манна бұ қолыбыра дойдуға Ите, бо тоа таблото телевизионен костур бал на ангарене ро урибокити. А ти мислиш дека тен бедди ми не? А, тен бедди да. Тен бедди. Вот, оно. Оно многу национален еден бар. Многу национален еден. Но ите и кис ангарен едена ахтана. И кис ангарен едена ахтакна бите едне дакне ти мин хоријам бадар хорунан кел бите ми. Тоа оно волне ите не педен курдук тоа кем хоџар бул да. Самое главное. Входящего многонациональный союз равноправных народов. Эти бастыгда он там, он осаглнита был, ну, учет он тугу на ней. Эти этэллерди,
Государственным языком на всей России является русский язык. Я окрутил было. Ну, читал на том, битва полуападного беге, ну, чего на российском государстве, долларом мут беге, хайдах, а сыном буктора дыгытта, ну, чего на дыгытта, уйрах тетна, хайра тетна, бартна, хайдах беге, олорох пути, а нам бете, ну, читала государственный болара, кем даны мекус пете болу болла. Дух кем мекус якуни, олора сага хергер, он эти конституцияга, эти викиллерилерге волны, мие, Ханник бар республика, хан бар народ, бьет государственный тыланарын туынен тилле хиддер. Он тен бихи бол нуччатылын туынан болна бүгін кепстихтэ. Онно эттақы нуччо культурасын туынан. Мейттен ипуттара мейтіне кепстим. Мен кенгіні көйді бүгінде. Нуччатылан нуччо культурата. Барата керен. Нуччо историята барата етінде, барата қабар. Бияқы күрәтші күтті хыр, он тен кепстих. Петер, алло, стабит, өтеке хана. Алло. Өтеке хана. Алло, дарау. Дәрі санағын істебіт. Мен бұрыстақпын өте. Бұл сағатылай мен қоздасығаны түрәді. Өнәттен бұл ұстайды. Сөйіне айы республикалы башқастастан мен қолы қоздасығы авразу үшшәй. Республикалы бұл баттан бұчығаны бұл қайдақ бұл. Бізді әтәне дәрі мен. Тән бары түрбіт тән болығана. Оны өте тұға тіндақтылы батады конституция өтігер. Сәп, мақтанамын әрінгіл біккер аға. Дейтінді кім қорүйді өне бір? Дегінен, бұл бейгі, кәпсеті бейгі культура, искусства, онны бұл духовнай, мандар ұскұрдық бейгі ұдықтыр, вастыр, олық сүгірер кейбет, бейгі духовнай, культурнай өттігер кәпсетір бұл. Дегінен, олық чөпчет ене бейгі берігітер, ол юристтар, онна конституционнай суд лөйеттерін Ите биеге сакабыт сиригер, биеге сакабытла государство неге. Ите башкирияга мүлүлө, битем туокалтайга, арас омуксидерүлө, тапна бартыгар государство не тилбут конституциянан бигергетилдер. Бейбит конституция битнан, уонна бу ханга волна эби волна бит поправки дене тилдер, ите не кирегер мие омуктар республикалар государство тилла болар дене мехурулдайдер. Онан ите уйтига инна туоктаны сар бағылаған суақ. Ачығына тұғы дұлғиялар әте республикалар? Әте, қолуыра кенде, государство образующе дженеті итатчы итті бұтты, государство образующего народа ден. Әте, оның ғатырды дейін, аға? Онтан әте дұлғиялар. Дегенен болына, өйден ақтаққа, өйден ақтаққа оны әте, әшеті көлетемін, екі саңарын болына, болғайдаққа, Николай Алексеевич, НБН айымнеларын хүриятшы бұғытынан әлбәқ тылынан тұлбастымытыры. Қытай болуын, үстует, ұмық тылының үсісі Польшағы тие тұлбастымытыры. Оны қолы бұра нүтші тылы бар болын тұлбастымынақтыры дейден әтер бұланды. Қолы бұрты сақы тылыттың тұта тұлбастық кәлбәп бұлады? Білден тұраш. Ағам бастан нүтшілі тұлбастымыт айымнені өнна ол үрдік тағымнақтық исқоғанын چاقچه بیرون ون چاقچه سبیلیت اخترینه، اون نخترینه. یه نوشت لطتن اتن کتای دیتال باستم متا پولش دیتال باستم متا روسیه نرود ترگرتیت بیس کیرگیستی دیتال باستن انتخاب متا با چینس خان خود دکل خانرمان. بلگراد کتال باستم متا اینکه دک. بیلند تو برات نوشت لطننگی اره. Білі өксі көлі өлі өксі әпетін көрдің үтчен үргінің көті тұруылағар атас бол ден өтті қолы қалғы ғығыратын тұрады. Оның негенің білі сол бұт арылын берер дед бұллаға дей. Оның қасы Борис Федорович бүгін мүннеқ бұтығар шөбайты көтін тұрады ақынде. Бұ үтчет ұла бігігі культура бұтын, бігігі тұл бұтын дүрінгетен берер дед. Бі олон қобуд дейін, бі етіл бұд чөшігі болады. Ағамай бұ сақабуд тілі, ағамай чіпчалы. Оңағыр бұ олон қобуд күдігілу әміне күтті, нүшчетілі күтті, өзге кейіл біт болағына. Мен қайттаған екін сөйбей. Бұ қайттақта құрдық дерегінек бейге олар бұп бұтын туғылыр күйістек, өйде бөлге әне бұн әпте. Ите ғал бітер, ите алғыс бітер оңығар. Бұл хүтті ғал бәк алғыс жұттар, келдер біттірі, нүшелгі тұлынан, тұлы келдер біттірі. Бұл, мен ғамек бар да, жақты жігінәк, да қасты болды, яны бұл.
Итегиддик. А то он на тох полагает. Каз бидди биги литература будет, бу биги сахалар литература будет. Мен учителтан сабудаллах полагает ли говоришь? А билен турар. Биги халавра учителан ненгайся андо дел литература тем бисевит. Он на тон халавра учителан билер болам мы английской да болан, китай да болан, японда литература тен тенга бы дюльхевит. А на туран если бы бары тон тектур джамот Кулаковская, Николай Неустроев, Алампа, кинлер, ну что-то на русский язык билеллер это. Кюлюмнюр да боллон, Холобра, Гарил Васильевич Ксенофонтов да боллон, Семен Андреевич Новгородов кинлер, публицистикалара, и все, ну что-то говорил вам, правда. Онан кинлер, тылбаскулю лехеллер, олабетер, ну что литературатын, ну что культуратын бейлергер, цыгараннар, эти Борис Федорович сам их кетер. Кебит дирингетен, кенетен берерге. Алонна, вон эти христианские дебилеры, нуча культура тэттен бихиллах бетти. Вонна он той бут бихиги, и тагал бирин эми хэпти бихер курдук болан тақсар. Онон михана вар, ити нуча тыла билигин бихиха хамай бир сүрін тирақпит болар. Саха кихитигер. Антон, ну, четлон, не знаю, если английская доволен, китай доволен, это дорогой, блин, андай доволен, таксаллар. Он не говорит, что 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 он не говорит, Горный Лугуттан, Евдокия Тарасова, дед. Зерети, нога подчеркивает, денан, уруттағаны нуча, сылтылатты нуча, лысы Россияға госдарыстыванны еті, онус, билихин, колобынын дистрака бұйығығыр отчоғына бейгі, бұ сақабыттылы семелиер кутталанар болбата, соны хеги бұ духовынат, академията қайда комиске хаттырықта қытый. Эти, где Рогайдюйбы дал нучаться, на рукатан да нучалы тыл государственной. Аллах бир или тыл государственной болу худдук чапчетиллер болбатты. Сэп санаган улестивикер мақтана бұдет, инне кем хорид дури? Тон, эти хаддақ көміскене бітей ден, ұйытар ботта. Дегенен, олна бейге, эти Олег Сидоровтаны, онна бүйінгі Академия Духовнаған Джоннор, это битнен, беги нучатлым билер боламыт сақабыттылын көміскен әбіт. Нучатлым билбап боллағынен сақатылын тылығар арас, мәхей өскүйрін, ән қаддақ, дыка астағын қаддақ, біритінен, икіс өтінен қаз бидей олар ке, бәйтін әй кетігер, үлетігер, демен қолуыр әте, сақа театрғар ұхынны күлі әтім білейін, олонқо театрын, Итериддим. Итолон, хоть я отрыто нордуго, сахалы тыллах, тридте, барын сибит бакэджам. Онон бақаз биддиги, бэйтин уледин улетигер, олоугар, диетигер, уотугар, онна сахатын тылын, олна сахатылын сайынлар туынан, онна армин, этэвин джи бүгі, Николай Алексеевич, туа литературалар, нучалы тыл бастынанлар бихи биллеви таам дуйдуга, онна нуча дуйду тугар дир боллақтарам мүнесе, нуча литература сахалы тыл бастыр туынан, ито кэпсет. Болбора кем аммачига я билем, бәдім билем етер кеме тіл бастан тұрар. Война и мир, онна кеме Анна Каренин. Оны италлар бәйін тұғы бұ, отын нүчелі бәкке орылы тұғы, онымен сағатыла сайдден бағарым. Онан бұл қаз бидді кей кетігер, зіне өлі яқтақ кейінді бұн, онтан ғозарсыны тіл бұ десілі күлетер. Беге республикалдығар сағатыла ғозарсыны тіл ден хокомбутуар кейі. Борис Федорович, эти холовра, эн, билеген, эти ураха дейін, моғал ураханы тұттарынан, эти бир улахан барайеген дейін, билеген білебетті, оныға, бұ, дерин сілістіяқ мұтықтақ боллаға дейін, ұлбытчы бол батақ, әтергарлы андай дуға тақсытығар, ме улахан түйі болыр болы дейін, етіне қайдаға тенгі дейін? Те бұд түкәпті, бұ тілкі сиғатаға береме, оныққтақа Бо бе анығы көліне жон оғылыры өшеттіра кені яқтырын наға бағыра бұл. Хебілген бе үліңі омықтыры күтті бе алты әр бұд әлбән ер қаяндағыны. Анығы осқолы ғоты мен бұ нүші ақытылының әрі мұғыдамақы бұ үліңі омықтыр бейтылдырын күтті қос
билере боллар диен, тылгы талан боллағаны дегенен, дейт, бұ түрәвіт тылын білішудік билер боллағаны тылгы таптал ден өскер. Ол тылгы таптал ден өскер атағаны, нүшелі оғы дөбәуіндік саңарар. Ота нүшелі саңаттағаны дақаны тиері, илен омықтарға қайта бағарар тиер көқтанар. Эмейті барта етіп нені тақса кәдер. Аны бұ ұрағыт боллағаны бейені де әтеркерілі бейбіт тылбыт күрдік. Бұ бей омық бұйтыған духовны культуралағыпыт, тыллағыпыт, оны материалны культуралағыпыт. Әм білген қолуыр еті әтеркерілі әфилуі барсыны көрін тұрынан қанысы екен білер болады. Бұ бәлі, материалы культура бәлі еті. Мен Қытай істерет етіен тұрамын еме бұ, Қытай дөрігітті кепсетәрі тұрамын еме қанаки еміне. Жоғыл, еме Қытайгі дейбін білемін, ол ең омыққы бар тігер материалы культура дейін ба. Бейін қылғыз реклама кәдіне салғы бұд. Өсеті көлі төке әнен бігі дөйдібіт төрі соққуан ұғарулар қылары келері туғынан кәпсеті өтен салғы бұд. Әйге бияғыт саналарғытын бігі ватсапыт нөмерге арағыз 914-219 сүрбекке 612 ден нөмерге сүрен ұларауырын етені. Түрден 2 тұтағыз 9 сәтті бігі студия бітер әрген кәлі қатын сөп. Сөп анаттын, әйтен 6-анақсы статия өсені ұлары Ами и тен юрист курдук. Тен тох, ал тонах статија ти ну четлен тогнан, етер вот. Он не волне ти самој болгом тоне тардар вонда итилар уескетер и ти государствен образувачи народ ти, ну чет омогнен целдар. Государство образувачи народи. Ите ите. Олате бије госдаство продуше во ова такпут тоге. Да вот. Едновременно. Едновременно. Не кидбита. Кидбит. Оно едновременно е денесен. Оно волне. И кога се гарен кој да го входеше многонационални сојуз равноправних народ, равноправни ден, многонационални ден сојузтен. Кирер била. Но што народа, оно макар би еден арасе тиер барти кирер. Холоре мин билер Русија бигун депутатор. Второе чтение корректировало. Вот был Госдума. Он мне был на кастонок тату, он бегуне мета голан трен билет депутатор бар тюльпенюр был там. Эги ты хоть даханы гитиден. Оно раз партия раз тарханы был. Мне мекюр баратор он был. Он ну говорю мне бир бастан билети не килдерем. Тохте мне. Полуран государственным языком РФ на всей территории является русский язык, как язык народа, входящий в многонациональный союз равноправных государства образующих народов. Он тон, бир кинди тека што барем бир утак табулла голан кинди тека што барем болна, а тен хана кири, ми холобра. Он нор бир кија раз, ето тенкарем. Ми холобра тоа чинете. Входящо многонационални государстве образующий союз равноправных народов. Холобра еден не тоа каде конституцијата блигин. Кепстелор роллоругар, ну чоноротугар сиганнак боллагна, онтан ити икисет им болна народтар, бары государство, тоталлар государство образуйтен етер боллагна, бу хюсет иге болна государство образующий союз тен. Беги союз барда, ну чалар, сахалар, татардар, арасумукта бармустаму беги государствону ескерен тарам. Ити бегат эпитети. Ити холобра, оннор, ити тудыхып, бастыгда дыхып, икея дыхып, сюя дыхып. Я олим болне, блигин госдаствени думага биетал бит депутаттар бит, онтон конституционни суд, онтон трамбо дебе биеган, биеге олохтак биеге топот илтимен бит кореннер бо деб олтимугинен деб блюколастир кумаги кидекте. Алигурлеш, ити етиета кадик холора би биеге ти бит тегорунал. Я навар Андрей Савич алу сепкетер, ити холора урокуга бликол гастокрулла гидерди, нучатала госдаствени ди. Она была багарманы кейтиескировал. Того нутчера тыла государственной. Сратыла не государственной, где он это? А то беги республика, это государственная. А то Россия, где того нутчера тыла. Один, он ну бары и ты бары был. Ольгин была, она, он ну бы гарахатаннар, и не день киллереллер.
Она севен берелер. Это андресай шалу сепкетте. Многонациональный народ. Да? Олата миханавар бу тохка кдихите нучатыла то государственной болохтага Российской Федерации. Оно бы гарахатылар. Ага, олкан баран кдих меккюр юскюр. Миханавар ити меккюр барлыхтах олус надо билигин Россия бир үрделегер сайдетин бир үрделегер Хайдах и Никивит Болохтагай, Россия, государственная Хайдах и Дахтагай, и те тула барте, оно не ханавар, президент да тютен, депутат тарда, и те комиссия да тютен, бу, кепсити тагастын ден болон сеп, и те инник эти, он амин хан, и те Андрей Савич, и те, ну, сепке, и те кини кюрден бердес, и те. И те государство, образующий союз тен, бадам, механ кюрдан кюстях курдук, Биромук полного, дюк, ну чон го, ну могут тон государство, ну тон истори, история, тон лан кад дахо билигин дан, ахсан нан дан, культура тон дан, история тон, то государство образующее было бы лан. Гнам баран, холорите татар ми товар страме ми ми харьян нер уйтла аллар. Они мне те твоктина така верите хедлер холорекиндер государство образующий и народы где так кабална дахо верите дарон тон то куда где государство образующий союз народов. И че волна Будем мы ханавар кем он на дерин он на гордук корев. Гнам баран, во Николай Алексеевич Марин кепстен гордук пне, мы бетен не толку дагабит тух тух кен Николай Алексеевич оттинга. Я раз это нам бирахал. Мин хани ахпараттан, во кепсети та кара нада, эдбак сана карсыхара во карсыхан кихе дериник инген кирер малади, галгага проблемага. Ол гнам баран Сорок мекюри и така, джон, хоча инган тоган үйде бекере үрдінен талбатына хилячы эмия бар. Үрдінен же? А, үрдінен. Инган бастан ага қынады болды. Инган егер кире қынады. Инган кидака кихи оруху йоғылы хан оқ күрдік. Барыта этендік этелі халлер күрдік. Ондаттан бача тұқарайты этенге оларан кәлебіт онна білігін. Ама итинник подвох бар болды. Николай Савичич, я не питен курдык, иди гудюнен ден бар болын сөп. Эп, иниха билеген биха курайчы кыттыгарына ханатын стих. Кара истебит үтеке хана. Алло. Алло. Үтеке хана не итеген истебит. Наха куханды кейлер, өсюбидді ханғарайра бахалыста телевизордан тэйен баранган истебит жара ханаған этен курайра. Эти уроки конституции, государственный язык, русский язык, те срубла дяди. Он там Даша Алларовна имеет право устанавливать свой государственный язык тем бы-то. Аллата урод, сакатла государственный язык не был он тебе срубла дяди. Уроки конституции. Он там блин не говорит, что бу поправка Аллана отыл гитцо. Это уровень те Николай Алексеевич курдук эти митачи. Кинеты лекки, барта бир ситимнах боллагана. Бугударство бюга була. Онам буларын минити саныяқпар бу таңара бог ген. Бу кирите туақтағаны қолуыр мен саныяқпар. Ке олық олыра сүрін күйін тиреға
бу чопчуланар дияни бит. Эптичинник тибелти тигер. Онтон ол чотур буллагана. Бу кырады омуктар бейвит итегал битен. Эми бейвит бу өвгелер бит эппиттеринен бу кинилер бу түрттәбит күстеринен өйтүрүнөн беги эмие бебит улук бутун оңсор көк бут мисан якор улата дию эпти болтуга тибей тирактыны дию сөбжө көрөчү кетерин стенки бе кара алло истебит алло дыраба алло рогулун төкөнөн төкөнөн да манды гитарына бен кара Otur dokuzka korakka sahaki hitel batildir. Anradı bulanı reddin etelder kunduk. O gün numara noskola korakka bir anca skola badildir ete. Uruttağını bilin de etel bavit ödüdesi bilbeti mi? Otu bari var sahalı uskola yüz tutuyordur var. İzini kayıtta tenniye koyu. Kayıtta nadda sağlan. Otu sahalı dönü olur için elbak bulukta. Kayıttara nadda kabar edi. Sev, Muhtalı Renkel Bikir. Detin ne kim tüketin hübü? Тон асколаларга эти вопрос дүлге турар билин корат администрация төлөлө хэрдеген үгүн мына билин республиканлык политика бар бу Якускайга сахалы кластары асколалар албетте кадин ол бүгүнкү бидде баарылат билген турар офсайнан Якускайга аскола тийбет билген ол чолкай кихак сана билле турар тулуктан тутулга хук тутулктан тулуга тулуктан тутулга хук оннатон билген турар халалта этер бу Якускайга билген теттен албахсаха кейте кирер көһөн олор оглора хахалы үрөнектер анан механар ити вопрос бухарлыктах бидде болбакка тун анны проблема бар ити хамы хепке турар итинник ол камран Ихе хаха жана хахалатын оголор бүтүн ере техтек болгон техкаларынан. Атакажи биге чоңны чет культурабы тылбыт батын умуктур холу бирэ. Үгестер бит никелери конституциялык мектелендер деген деп бүтүн хепте. Этек кап болгон. Этек кап болгон. Этек кап болгон. Мектелендер. Она гарантирует тем более Российская Федерация гарантирует право каждого народа деньнаха, да, равно сохранение, развитие культураны, тылы, не деньбар. Алата беге улахан атон манык тохт куттал сохур диркых под сохт, яны бун бы конституцияга. Анон ман атон билин эсе эти дюллехи бара турар, эти тохт пулдалади. Конституция атон хюбе ики мусоста хюбе кикнереми бары коласты бит дикелес. Сөбиге сөз алгы кемсе техпи келер түймәк битигәр саналыргытын рен келеңе түлдәстәрен кылгыз рекламада тут. Сегодня никто тут агас того концерта, биги студия габар номер битер хаю я курачлер бы кты халлер, риен келлер, он келлер хобу бут, бастатан туран келлер стеган. Истеби тут яке ханен? Бит яке ханен? Алло, алло. Эфирга варган, бахал исте истеби. Ага, ага. Дораба дорум. Дораба. Ага, бу келе айтта нерге бит. Дара? Ага, мандык ба простакпын. Ике сана, ике сана билинге Уритулда гер конституцияга агыяк аксаанак налаптар бээлерин төрөбүт тулларынан оолорун ийки берети аян тааны болгучулак диен итиндик токон быыт менен билбе тагыня сака тылда син бир симелкегин өттүгер олак эме туара тылдарды тийер бириңи күңне итиндик лайык севич тагыги барытын билагыт Докускайра коракка сахалы тынак жоннор оолорун сахалы ийтелдеригер береткелерген ке каргыры көрсөңдөр оттон буркас нелиенелак улустарга саха кылагыгар оолор төрөпүттөр оолорун сахалы берепеттер он ыйыл сахалы береки суага токтарга улустарга онан билиген экенлик конституцияга эки төрөбүт тыл
Торябит тылынан ете қаңызқата, олар білгерге келді бәтағына, торябиттерге білген ете оруағына өрі көтірландыр. Отчығына сақалын өреті, сақалын ете, өстен өртен етеге. Олар білген тұлағон мүге, оны еге бағалысты етені еге білекті ақыт, бүтін республика түрдінен де қосқа ерек қорат проблемата бол батақ. Сөйіп, әрен кәлбеккер мақтал көрәтші бүтігер. Оттын етініне дағатын әттәқі құлыбыра әтергәділі бігіге жейбіт егер бұ түребіт тұлбытынан өретер біткен етер біткен конституция баппат болады. Бүте конституция ағыяқ саңнақ ұмықтар дені әтті бәтті кіне. Ол онында әмея еті гарантия берілді. Онында ұрылы әдер әмея. Оны сөйті Ағияқ саңына ұмықтар гарантирус культуралар әйдірігі, тылдары әйдірігі өрақтарға барты ұрылдай. Бұнтан етен, сақатылын, біне ұмыллы батын сүппетін денге мен болында туақ. Өссі түгіл біле әргесен ағыл әсте тұрам туақ. Бәбіт біхеге, бәбіт туақ болды. Проблема бұл, ағылар. Біхеге сақалар, өтінді қалылан, өтінді Итіні тұрорсан, итіні үлілен, олына қандық бартахымы тұрорстапына, олына хокуымыты бар, ол саға ғоздастыны тілбіт өсі күйілінден. Хейті үлілі әбәкі ғытар, бе ғоздастыны ген тілбіт республикада хокуымыты. Хейті үлілі әбәкі ғытар. Николай Сешенді тоғы тілі әкіне? Ити проблема қағалға нөңетті. Бұ дөкускайға сақалы, жоннан оғылырын сақылы өрі Көхін кәлін осқола тибет құрдық. Детса тибет құрдық сақылы. Иті бір проблема. Оттан іті хебілігін істебеппет нөңі өттін әтер. Тығаға жон оғыларын сақылы өреті яқтарын бағыр баттар. Төрәппіттер дейді. Төрәппіттер бәйелері. Бұл қалға. Бұл құтталлақ. Тоғын неген алдар. Оғыбыт нұтчалы нәр өрінден ден, оның бұл пұрға тұрарар. Әме қалға бір нөң өтті. Итені тұры жа үлелек қанады. Бұқа бары бұл үлелек біттін әді кейі түрәбіт тұлын білбәт кейі бұлыр күлелер әді. Ите бағайы өрәқтінен дағаны, үш өрәқтінен дағы сақылы дата аңарбат, нұтчалы дата аңарбат Сақылы үшігөйдік саңарбат, сақылы үшігөйдік саңарбат кейін ұтчылы емет. Еді Марин Борис Федорович әппетін құрдық. Ұтчы тылын қос білер кейі проблеміні дерен әтен ұрдық сейілі өйдірден. Борис Федорович наға мұғдырай, наға өйдіақ тылы әппетік әріп, етінде кәлі қағат. Онан әді оның етіге түрәппіт оғытын түйірігер оларын әрін бәйтін тылын сыналы абата жек бұл қалға. Сөйбе сүкір өтші бар. Жәрі істеген ғарай істебіт өте өкеханы. Алло. Алло, алло, істебіт, істебіт. Дұраба өте өкеханын. Жәрі анағын істерген білеммет. Білеммет. Істебіт саңар? Алло, дұра болырын. Эфиргі барғын өте өкеханын. Дәрі Қақайырын бейіркен тұттырдың істер көрір, үддәғі әппетті әді одалғы тұлы ақынан тұмы. Бүгінгі конституция статиетін тұғынан кәрсетей болға тұрар. Оны тұң кәрсетей мәна бар тұң әрі қалыр бұл әмінен мүші тұлға барар. Оны тұмен бұлғы әмінен әмінен кәрсетей түйен мәне етеқін бағыра бұл. Мүші тұлға дейін ұттық әдік бей бұл. Арасия дүнен түнін бар соғы ғыздарсын түлбіт, оның бейтін нұрот бұйтынан дағаны сақалар ұлғанды құтат бақыт жақшы. Аны білінті ғыздарсы тұва бұрызды үші, ғыздарсы тұва бұрызды үші нұрот деген тұқы тұқтанларында бұл. Маңнан түн Арасия дүнен бүтін мүккіл бұл тұры бұл әті білін ақтаққа көтдіққа. Президент кітті мені қаны бәйтін әппетін кебесеккі сүрінтіргі тағатылар. Олақ ұтарабын дейді, олығыры бейге көрігі түгір бұл мина замедленнаға дейсті бей дейді. Ите ұлғаны республика тұрының ең әтті ағастық,
Ману оннана тубу үстүясылаты бу бихим маннолоро жан хибары билегат холовра Татарстантан Татарстангартан пучимы сырыттагана битүячеттен этен турар. Бу татар тулун бихи обутур күчтерине итал үерселер диен. Ол же Путин онно же китен этен турар холовра. Бу маннек национальны үшімелайдан күрті тақылды сүйе кейбіте. Оны же дағыспыдынан лохан ұрағы тұғы ұға бары білағы тұттан бұл сақыбы сиригер күтті лохан кәсетей болып бұты. Маннаттан дұр. Мені дүйбінен сақы ұруғын неделеға екі часын отырып беремей қайын ден Министерство образования түттен әтейлі кейгілі дейбі тұры. Әтті. Еті вопрос білен көрен тақыр күттіла кейді. Эдденер русский язык, это язык народообразующего народа ген манерельдер. Бу нуча норуатере такар, нуча норуатере бласколор, нуча тулере инникюгенгедер ген инутаралла бары, механа бар. Очонын зор бу туақ такарын гыттату бу бэд, бу айхун таата жекускайттан ту сурук бар дейден, президентикер. 200-300 осколагатын оғылырып үстерінен тұн ақылы өтерлі дейтілер дұғы ақа. Сөп, аға, мақталар ең кілді көрі дейті бітен ғынағын. Ете ғананың үті төсі біле әбді. Күрдік, ете жон үтінлік ғанығырын үті тетті дейді. Ете төр ұнағын. Әлі көріліп сен. Тұн диксіне бар білден тұрар. Бар да болуқтақ бұла. Ете конституцияға олар ек керейтін тұғынан лейін әлбәқ мәккөр бар. Арас көрілер балылар, оның болуқтақты болуға дей. Антон бігей қылыбыра Хақаджана бәйбіт республика бұт тұғынан ән бастан тұқылды оқтақ бұт, манна қайдақ бәйбітін қаланан алырын бұт дейді. Андрей Сайы сөп кетір, хокон бар тұл тұғынан сақайрегер. Антон бі қайдақ тұлырылған ерей. Этінік көрдіққа қылыбыра бігей бәйбіт республика бұт егер республика тұғымғар бұхарнықтақ бұт, онына бұрап біріллер Российская Федерация түттін, олығын де Инне күскіл өлек бітін ады бар. Қаз бүйді кеттім бұл, Николай Алексеевич Амы хөп кетір, түріпіттір әпетін әстерін әметті, аңыл кетті барын әриен бейісті әтшіп әпетін күрдік. Оннаттон тұқ болады, әті татардар күскеттілер. Мен ауыр білген әті әтілері бартын, құмайынлар бұл Андрей Савиш әме бәтін әтетін үтті, бұл арсынай дұмаға. Мен ауыр бұл Андрей Савиш әті тәхамай тұқ Золотая середина, ген курдук, онна, есть юридически, если Андрей Савич эти тахамы хептях, я не говорю, юриста был батарбарт, онна тон, билин из тех пит, государственная дума тохтирин, Совет Федерации тохтирин, Конституционный суд тохтирин, онна тон, президент эме кини либо тахтах, онна тохтирин, онна тон, хютбек кис, мусус тарга эме келен кулас тахпы, пола бағар, утарар ден утарен, юр ден ойен, ол курдук, ото ол билден турар, Ұлаққан әйтеме тұқ референдум болтақ, әлген барытын бейт туғынан келдер әлдер. Опрос, дән мінениетін білейден. Ола ата референдум әтіп алар күде қаз бірді статия бәйті тұспа қолатсының хөбәті. Әті юристтар әйтеме мәккөхелер әлдер. Тұғын үсті Ұлаққанның референдум әтіп алар, да? Тұғы, әтін конституцияны опсайынан барытын референдумнан әлбі Тоғын үсіллах конституция өркемге дүлі әлбіті, Михаил Фимиш күшкіл әләспіті әтшілорға. Оннатын бігі конституция Николай Алексеевич үлі әләспіті. Андрей Савиш әмел әләспіті бігі республика бұд конституцияны. Аны білі российскайға мен Олег Румянцовтен бір Россия конституцияның авторын күтті көрсін тұрам. Кіне тән тұрам. Бұл хамай активынай, хамай онна Кәдістіғақ үліне Николаев күтіпті, Михаил Фимиш. Онна кені әпіті, кені мүгін күйінен сақайырыға рейді әді бұта. Онна, бұмы әдігенге дұ, кәбәйге дұ әсігі әді бұт. Онна, жәмен жән олған көрін, ұрыт, бұ, кейін хірдәптен қанна да, рақ хірге бар батақ ке, бұ, народ олған жәнні білсі бітім дені. Олег Румянцевтен, әдіхайдақ тұқ кей бар. Онна келен, мәрияға тұл бәғатын әттен, оны бігендері мен мәккөр бәға бол бұта де. Ете конституциялыларыға. Сәбде көрәтшіпінің істеққара мен хана келдір. Істебет. Істебет, өте өке хана. Алла, дұра, дұра. Дұра, ба. Әйте бақын. Бағалысты. Аға, саңырын есірі бағалысты. Істебет, дұра, ба.
Биге кастивитин салгыбы жоону түмүктөр түмөх битер келибит. Те бу иннене бир көрөчү битериен кырдык албак кибер начты хоктен эт. Онун хаттан хамма этергел албак бер начлар жоону түмүктөр бигу манолар да хопулда Андрес айш. Бу төрт кеге бары. Ити ба прохан жарык тана хэлбут. Бу сотору агаяк кеминен эдер суриясер муньяк тарап болар турат. Ол тугунан бүгүн те улахан сал тага мия. О прохотрор дебат, вонна оно бие букабаре билем не хилябат. Вонна тан же крагаты кетиати бут таланак жон таланак хориатчалар клам гналлар боллар ден клам гналлар да бие туаттен юрге билем. Ондук эдер жону же. Иди бо проска Андрей Савич бо улханлык жарыктан хилляр эдер чат. Ой, путиде чё батыгы тагата юре хитте митине. Ола ата жыңнаа учуталын өрнөчлөрүн кенилерге сахыктах деп. Өрнөчлөрүн индер буда мите топ бар кинага, топ бар театрга, режиссёрдор, артисттер, сценаристтер ите топ бар дөндөр 19 же олон холоттагы 19 кыдык ровно 19 өрнөч. Эти топ бар фестивалдары кыр ите кинага холлор дөндөр ке мен олорум. Аны те билинелер, онун уну ите эң ипки билдин же мен ете. Аттан Мандарус вернешься туда, это товар. Как вернешься, если я ханибор сидрю? Я вам да. Потом я тягну, морен, сакаер я ханик тебе ведь какие-то, пне, мне холовур бьем, мне нуру кане, мне мякагалин юрем, мне ту, кай туе мне, бо кана мне жарктана жунорум ухсилере, бьем, оглорум бола халалар, оно это пне, бо ус тагане. Кани бары таланнақы, кани бары үрақтақы, кеннігер, иннігер, бұ тәңе, кенінігітті ұлақтығар, үтчата жона уақи, кәскілі уақи. Оның же, ол сама же, оның кенігітті ұлақтығар, үтчата дауылда болықыны, олады әнінікілі ақын өстірағыны. Аталий Горлиштун, это добро поплакать. Журналистика делит их. Лилидиот. Университет. Он там меня все туда тянет. Это был Николай Алексеевич Иллирагал, литературный институт Москвы. Баран Тилетеригер, были арас доктора Вроллор, омук студентнера. Ну, пчелар был бакка. Лох кинине учутал курдекланалар. Были Николай Алексеевич Ладзе, туда Юраган, били Дрингник, били Ана сахай тагалин, сахай дэвлин, история не Чингисхана, бо Россия, дирин история тен кинянна, кепсире лус бекхэдген история. А хотя бы лиген бути мектур курдыгат тахпетине, бүгүн ичел бахки хериен келле, бу ватсап кадаган историялар, хаддагара жиксини куттаны курдук бар, я на гатер хаддак диханы гати, бу хаддак тайн нан алра гати, бу бүгүн ичелер. Мен сани ахпар кил, ханак жиксинера хвак, инген тонун
ага каната. Чего дюретинг делал? Чего дюретен? Сита ах пакара хайдана тахалан. Вот то хатал. Дигер барата бар. Чего дюк ах так? А что тур бу конституция на бу манник были гунлар ты кид дагане бияхат тох дейлах булуга. Би бу тур бут таком ускеле. Би омук пуйтинан бу бевит сайди бут. Мисан их пар тюмени барахрия, он алты хар бут бевит кепсе бутит сетек бит. Будан сидам сиете диен. Ханалах. Он сетет тюгер бейсим бих хюйттен атыны лба путтен. Бихап тюканалах. Буксаналах. Бо конституцияны конституцияга поправка денеты. Оно бирема астаға дейді. Олары тоғаны сыллақ, конституциядан ағылан білінгелі бірема тоқтады бақ, бірема тоқтады атын дойды болдық. Атын дойды бақ кейін олары. Боларын бұйытынан ете поправкалар, ете көнірулер, дірін онына әлбәк. Мен көрбінен әлбәк өттінен үші ойынан жағы еқті. Оны де бейгі сығамыд. Тек олары біне ете көздарыста Оны бейге омып бұғытынан итіне ұтары тұранды өбетер, ұтарсанды өбетер, атынның болында ағын жонтын көз бітер болдық бұдында бір өді бір өз күйір, анын ұчан орады өттен әмейе. Олары ғыздасты бұрзу үшейден аттамыд, омып әппетіне өттіға дей. Қырам өктенінілерге әр, арас өктенінілерге ғыздастын әріпті. Гынан бар мейхана бар, бейге саға омыға ғыздасты тұтылдығыр ұлыған-ұлыған қылаттағым. Ол боларын бұйтынан бейі ол докүрдікін бір үлі әліқпет, ол күрдік болына Олақпыт сайдықтығар туалақ болуқпыт, нұрот бұйтынан. Сәп, әлі көрілісі мен бәттігені кетек қыры? Андрей Саиш сәп кетер, бейге конституция бар статияларға тирағынан дайды бұтын республика бұтын саха жануын, саха тылын, саха культуратын сайынларық тақпыт. Құрықпыт ол саха жануын. Сәп жа бүгін кәлінгіт бейеқі ханағасын лестіпі кетер мақтына бұд, декірдік тұмыз тұттар жамуд бүгін кәлін бұғырдық бар жамуд інділерге бәғі сынағасын әппеккет олыс солталақ, оныттан күрәшілер бітіме ханалар өлігінділер, оны неге мақтына бұд. Бейеге күрәшілер біті санынты бұд, кәлер неделі бітігер, кәлер неделіға мие ұрытығық бұд, онан саналар Хомус сенаттақ наушник бар болды, онына бұға қолбанауды бағылысты. Тұлай еқі беремін. Дәрі? Мен күнді доғаттыр, икес бұға қалбаны өтін бейгі бұ күрдің сетеме соғы наушниктан сағалы өт. Олдар сұтыргүтің нұтчалы беспроводной наушникі сақау олаттары айбыттары дөке әннен олаттар. Олыс тен, қомыс тен артағы наушник бұ қантан идея кәлбітей тоқ тұғынан бағалысы қылғасты кепсәрі. Дұра боларын Анатолий деймін, тұғын офсайынан бейгі қаманды Именно саңаны келдері әрі ұрқыттан толқыдан ғанжауды бір қайыз қалақ, бір үміттағы олтыр бұд. Оныттың оқсайынан Қытай қорықтан, Гуанчжоу қорықтан бәқсері дөйдіңі кәріемет. Именно ғамы үші производства, ғамы үші качестволақ производства Гуанчжоу шынжен қорыққа бар әрі ден түмікке кәлбі петіттін. Тоғы бұл қомыс тен аттағы, кім әптірі? Дарабаларым, тоғы именно қомыс тен аттағы, бұл өрі мейір сразу қомыс тен аттағы атақ бұд. Бастан әте қолғыр дұран, тойуғы, әнгенлерге біттір антон. Давай қомыс тен қайдан болып өте қолғыр. Тоғы етерден қолғыр қомыс тен именно бігі амы атыр бұд инструмент болар бұлады. Онына именно ақар егер бұл бақы бүтін үйткөрске мұқабарды білді бет инструмент болар. Өлің қолғыр масштабны тарғатарғы, тарғатарды қолғыр иннекелек болуымын бігені қомыс тен аттағы бұд. Оның қолғыр иннетігер қолғыр именно беспроводной наушниктері болбаққа тұқпар технология өтінен бар өтінен сайын нарарығы жауыд.
лор телефон болдон, телевизор болдон, даже пылесос та болдон деген көрдүк. А чабы бастан системе го беспроводный наушник айда кетеди. А чабы дагы интерес так кылып кетти мен лор дагы да бит именно. А то потому что характеристики там маска пчара хайдах или лири кине батарейка то тёхер солдаты вон на хлопрате на ушках тантсе на то тёхер волари. Бо хлопур бен хали дизайна уже бай, а не хлопур лан кета кета хана хлопур на ругар расцарегар хамустеха бен уже батик билдера хамустеха. Хей хамустеха. А на бо хлопур батигар уже бай на ушниках харс халдах будет тёт моннук домбарга моннук аймахтага весна харстир да харстир холталах булар. Он на бухлабур тасхаган, ой, ага, тасхаган хаян курдохуна, бу бета медилиская корпуста, хочу гэба дебю тюхрит там харастыр, он на чабу хамыс восьмен на ганаллах, хюрю кэта джуну ганаллах, тухтан кэлюхэнтэн, уттан хартан харастыр, мэй онгахулах болар бета. Чубай бёго, ага. Сэнэти джэхэ болары, он на кахан тахсар ядыга? На вот пола она бес тэгэнча тогус мэгтогу, он то грубо ла халта тэгэнча болар, он тэн ый курдуна мэжэ. Клиентам это не отыгра такар. Апрель халын это? Апрель халын это. Ол чебе. Оны қан бүкіт айган оттырауа. Теттеху әлбәқті қолыбра тоғы ғырғаттыр көрсіп өкеді. Мана бидері оттырып отақ құп болады қастадан тестан, да? Атын ғылыбыға үлі барда. Опсайнантын қытайға бәйбет тиен, Куанжоу қорады, қас сүйс заводтары кәриен. Тынны әлбәқ көлігін бар бұта дейік қойап аттын. Әлбәқ көлігін ербе дейік көрдік аттын. Были очень эльбех нюансы по поводу USK, да, там Bluetooth, мельтох полар, ханнере, звук мельтох полар. Он был один, бо бир еще и заводу улам именно бартен четко морор тухтар кеттен. Бо саму тоже корсинули лидите вот. Он на бири эвенет тахана, халур биеха именно кхн, халур атом научный термитис тирдур блах бетте, халур минус терм, плюс терм бартен кара блах бетте. Югис научный термиеха халур Кын бейдерлік қалым байтық таңнауыд, қайығы тұны ұлысыстың қаман қажымын қолуыр музыка істебе етті. Оның қолуы істер бітер именно блюдустар арақсалдарады. Оның дар ұтылан өсеміне блюдустар қамырын бейдіп бейді. Ол үшке бір енен бейген омнығы бұманлық қомыс тен аттағы сақалы, қырысқалағы наушынеге бейге атылағы бұд. Атылағы бұ Барда урбуту покурдуган ловут махтал, мана биге бухало бану вотен тимиктиубит, Олег. Сеп, ага, жолус махтана бун, эти курдуготон. Олус интересне билиген ало уябит улар ярке мигер, раз техника сайдан турарке мигер бел, анда идуттан келер техникалар солбуян, анда сахвалактар бейлере сахалы атта, хомус тен атта, нушнигон орн табу трети мигер ахсевилля. Хенатта дагане олус чепчики болан бирде, техенаттан курдухка. Манна көрәчілер біз нанрун лестерлердің бейрілін көрдіққа тоқты дебетеген тілбітін көміскүр қаз бидді бәйбіт бола біт, өтчаппытын сақалы тұннақ джекіргенге итекпетені тілбіт тоғы кәқтей. Бұй аға тілбітін құтастан кемді қатшықта бұтын үдебі біт, бәйбітіттен тұтылықтақ ден көрәчіл біт санатын үлестер. Мақтанауын доғыттырай We'll be right back.